tu khachu ma taka kahara khuma tang chuan tho chuakin tukverle kong khar te chu ka honga jing ni chuak eng moi tak chuan kanu pangpar du le duat rose par chu moi tak hian aron chun tle siara chu jing kar boruak thiang dang lambik taka chuan ngai tuana fim tak sengin ka hun kal to te ka han chui kira ka thiamang to ka le khabuzi atum thuruk ti ruangam te chu ka han rem chin vela ni e khatiang zo zai ka paltlang nu kha chuan mutmu po ka tua thei me lo chin khat po ching lova ka pong sen tlai war chang la tam engtika nge ka thei hilang thei hil ni a don lo nge school kan kalaya not kan bai ha thlut to sama thei hil hlau chunga kan thei hil ta tho ang khan thei hil min ve thakin kanun hian malam pan ve to se nun phung pa nga ya let le kha ka tu thu sam chuani hei hi ka mangai ne na kan pur than dan chuani tu khat chu ka ti dan pa nga in ma taka ka thova kanun e ronga bol lai chuan phur takin kein siama tu chuan kai kham chuan bai cha bi chula ina kein khal chuaka kolei chakani ma saper turani awangin ka phur hle a ka vathen chuan are deuh thuak mai alam ma devani chukaringa athleng ma sapere mukani kati lain class an lo tran muk to a ka first day a ka tlai ngal pang mai in thlahrum tak chuan ka vadak te a mani ma za to na ka lain lecture chuan min han fiam zui ngal sata ka zaklu tuk chu ka senton ton hian ka shia thutna ol chu ka chu ta fata dharma berdot tu alani zui kan ma dharma bera chuan mi che howan len lo wangin adot tu a chuan an lo thumai thina chumi tumpo chuan ruati le baby te an lo thua an ni hi an fel hle a mi thar kani a katlang nel theinan min koma an thil tina pianga min tel ve zela library te kalin canteen te kan chol hova an ni awang hian kani khatna chu nuam ti takena ka mangliam ve ani kar khat or ka kal nu chuan ka tlang nel ve viawa ka chunga an thalom boka nuam ka ti ta viau ni khat chu tlar masapera chuan mithar an langa han en mai chuan anel mel lo atong tlem a azazum melin chian po nei lem lo ni inalang ke chu ka tlang nel tak viau to awang chuan ruati le baby ta chian dun fiam chuan kari deuh chul zela mithar po chu akhat tokin kavamel le zau train karil ru alu arep thlata kabiak nge yanga yani kati a avoi khatna tan kavabeta kuvai am kalo theng che chu kati a lal ruati le baby tela chuan min chai fiam pa chuan kuwa chu an lo ban khal thota an ni pahni takhi chu o an uang thin te e chu nei chia chu ka hmu tum ang ngot chu alo ni lo anel phiana a mela tha in a pian po a moi zek le ngal chutia thiana ka siam ta chu ti fu kain ti ru hle a mingte kanin shil tona a ming chu vasti lalom omi ani a kei poin zonun puya kani thu chu ka rila chian dang han kom anei lo bok nen kan pahni chuan kanin kop deuh chota kan ti du zong te po ain milin kan him thei hle a kangai na ta mayani ma se ala ka karil ruputero kaze palangai ri tlat a chan chu karil ruput angkha puvelo ta se kanin chian thatna kha achiat mai ka hlo wangani ma se engtia reinge ka thup theyang le mel thatana fam chu karlova kan college mi pa zong deuh tho mit fu na ber ani ta thuaya alar nga ta hat mai chuti lai chuan mi tena kan pahni chuan min en bel ran ta viawa thik tu po kanga class bana kan horwal thinte min thik tu te pa a in nel taka hanin chon chai vel te kha anuam thinte asin hunaliam zela exam ma chonnan ka khat chi in min dang ta lekha zirlama ril rupek angai ta boka vastin en po chuan kanin bekhat ta viau kangai theile exam ni ani a exam tur ka thiam wang po ni lovin ina tanga ka chuak tur chu ka phur tak setani
chan chu ka ngai em vasti ka hmu don wangani uluk taka in thuamin ka in khal chuaka vasti chuan kanin nga fo na hmuna bok chuan min lo ngak le ngei om sia tia ka ngai tua neu lai chuan lan satana e tur tui ngai tak ai poa ka thlan jok fo thin kuwa ka nei lo ti ka hre chuak thuta kong sira nep noi dora chuan kuwalamin ka ding zoka kalle ngal mai ka tum chu pimpom pakhat hian kamitala tatlat maya ka en renga rosparlem ang tak hi ani a karil ruwa vasti alo langa kalei tange nge a pimpom min lo ken ro ati fo wang chuan chu pimpom kiu set mai chu peklan ka nga khlel hle ani nidang ang bokin kan college thlen ma bungkung nuaya waiting seta chuan vasti chuan min lo nga ka nidang zong aya na le mel thani hian ka sia angil te hi kalang mulo na chu kanin mulo reiwange angil te zinga tuk tin le zantin chobel kil ve thin ni oma moi hi ani a mel thashil fiana zong chu ama chuan akim ni mai hian ka sia kapan naya min ron nui sen pa chuan ithiam tam to om izirna saro puisi biak po ibiak theilo aron tibar para ke chuan engdanga chang talo chuan kalau kalama itan rospar mo itak kathia kang katia ti ina kalau fiama chuan ithiak ta em ahantia ke chuan in la zai faran hian rospar chu avuayanga achuaile maidon sia chu wangin he zok hi itan kalau thiak ta mai ti pa chuan pimpom chu ka be ka tangala chuakin ka peta a chu ti laya alai lutuk om ngai na shelo mel mor mai kha valatan hian thirnin avahar tak em nui sen pa chuan in la zai vel si kalome o kalila atlai donania ati a kapana chuan afuana kanin zui chota a karil ru alua ne tula belovina ka om thei to lo ani ber ani poina min ei bik lo ni hian ka sheve chin kanin ngai na to em a kan har satna kan lu ngai na le lomna engkim mai chu kanin hril tona buaina le har satna kan to changin kan thiamang tokin kanin pui tona kanin nem chin ka thian thaber ani a thian thaber kani vebo achang chuan keima ngei po hi kein sathiam lo thin vasti hi ka mangayem ni ang atan kein huam em a anat ka phal ngai lo mangai na ni lo chuan engdang nge ni ta ang exam chu tuang takin kan zova enga tholin nara hlit phoi an soite mai zong nep takhi ani ringot tuna chuan vasti chi ka ngai tu theita tlai khat chu zanri ei kham hlim ani a rilruwa vasti ngai tu neu pa chuan karum tuk verdar thalanga ruwa tuilo luang thangi nge chu kathli renga chuti lai tak chuan ka phone arun ri a vasti message aloni hey phakarpa kapim pomi bat kha o aron ti a rangzet chuan ka reply a naktuka in huila exam kan zo to boka thilril tur che kanayasin kati a chuta chuan ka huai sen na zong som khomin ka du thu chu ril katumani ani mo ole a thalom keipon ril tur che kanei dar som pakhat vela min lo hruaila o tlai lo la aron ti ve a ka phur hle a ma se ka phur rualin ka hupur tak zetani engtak min silang mo ti in vasti nena kan omdan tur ngai tu chuan ka muhil veta a atuk jing khualo var chuan tukdang zong ain ka thofuin ka ria ka tho chi a ken siam than ti tamaya hairspray nen thapa ka hairstyle ka siam to chu tu thua sam lo wangin ka sunon le ngata ka siam non le tuk chuan kan ei kham chuan vasti te in lampan chuan kain khal pheile ta kan omdun fo na college campus lo chu kalna tur dang fak kan shelo tuntum chu pimpom rose ni lovin rose par tak a parsen moi mai chu ka ken sak ve thunga ma se ka thukruri kan college library bula thingkung hlima chuan puan pha ina kan thuduna soima sarok ti ina kanin nial le te phota atopa chuan ka thlom le tange nge a vasti I ka kati lai chuan
ka soi tur shelok ni om taka loin la kiut kwal velin ka enge aron tia vasti ka ka chuak lutuk tia kan tho thut mai chu van over tak min du tiro ka du cheti tum chiang ati ta heu mai wala hi afa zeilo thei em o ai I englovania kati lai chuan anui le ta sen sena ke ma zoki kalai chezo ani ber mai I mo zonun ke pon ka du che a han ti tham no chapa ka riat du ber ni ma se ka ham hai lutuk kalom boxi omdan ka thiam lo vasti kan ti chuan amit meng moi tak mai chuan ngai no be tak hian kamita tak min ron mela kalo en reng a mui poi soi lo le vam hiam mai chu ka fop ta topa chu vele amit tui chu abianga alo luanga ka fil hai tak set ka ti pal lutuk o ti pa chuan ka beka rospar chu phor chuakin ka peta a vasti ka du che chianang mai ni lo ibial pani ka duani ka ti a vasti chuan min fu awang khan ka thin rim hleinem ke pon ka du lutuk che ti in thlamuang ti riat fashan hian kadara alu angata ke chuan asam chul heu pa chuan kalo kuwa thin lungin mutakin kanin pom ta hle a vastin itana noksak ni hi kadu lovasin itan phurit mai kalani dona min la kalsan thuayang ati chuan min ti hril hai hle a kala hre chiang tok lo ema anuna thil thleng tam tak ka hriat lo wang te po ani ang ma se chuti ani po in nun hlui ani a ke chuan tun ma vasti khani lovin tuna vasti hi ka mangai chuani vasti hi katan engkimani a atan kein huam thui hle boka phurita ka ngai heklo ka phak to ka kaduat thin em awangin kalaka arilru anovin apangchang hle bok vasti ka mangai chea engdin huna poding la ka thla thlam lovang che ka ti chuan a hlim le ta viau nui ver chung chuan ke pon ka mangai chelom ati a ani ka soitur to a I soitur chu soi ve to la ka he chak to te mayania ka ti chuan enge ka soi to ang ka soitur zong chu ka soi zo vek to alom ati a heminia ka himzia hi ka soi fi thiam lovani ka du thu sam zong kha ni kha thil thua kata ani ta vek maya ka khide vur reng to mai engkim mai chu a fu vel vek mai hian ka ria khuanun aduan loksa thlap ni om hrim hian engkim mai chu akal tuang em maya khovel po hi amoi em mayani nima sela enga oma thima om ang pok hian vasti nena kanin mangai na lam tuang chu zo nuam takle olsam tak ani reng talo konga bumbok trana kan ma loka thim cha takin min muak reng ani ti re kan ngai tua thleng phalo fawang bo ruak aronin her chuaka ni eng po amoi le to tak zet tlang sam le japan hlo te chuan an zengai chuale in pangpar dang te po siam tu na siam chan ang takin an moi thei top chu in an parvul le chi chek to a ma se chung moi na zong khum tu pathian thil siam moi em mai chu vastiani December tha kan chuang kaya o len lai ani boka ka mangai kianga om chu du thin viau ma ila rilru in Bethlehem lam a hoi chan to a ke hi pha kang tokin ko ran le khotla nga kai mang ve a Christmas urlokin kan buai thei hle chen mong vomba ang shima ka phi chang la atama nau pangte e tilo chuan nina enge mo chelve in anar kai tu ber kanina chin po a oma vasti po chu ka duangin ka uap man lo min ngai thu chu min ron shil cham chia in mu du thu te min ron shil thin nia ke pon ka ngai to ni ma se even lian tham fak lo fa po ka tel ze angai thin si atan hun ka nei lo hle a achang chuan atitawa katan huni nei lo vani khati in kar khat chung te meu min bedu lova nia a om lutuk ka dem than lo ma se ka thin lungero chuan a berenga ka ngai em chinani December ni somni palisan urlok zan ani a ka thian te po anin puat sai na sa hle a an bial nu tenen ar kan ve nge an tung chuni in
keyero musician kani awangin chak ve hle ma ila ka thian te ang chuan ka ve theilo vani ti chu tu marshal non ka ngai lo kanuin ka chua dona min shil vek to lungsilo tak chung chuan zai khom na in chu kapana vasti la ka po kain thlarung to min thlahel ve ema atan hun kanei tlem si ma se ama churingla aman ati fekang ti chang thanin mani le mani kain nem le ngot mai thin kapur vaklova kan han zai tran chu urlok zan te ni poka karual puite chu mu turan om manglo ma se rin aina zain wama kan tui hle kan ban rual chuan vasti chu kavabia ilam munange izai khom velvem ni katia min chang du lo ada maka athinari mani ti kashia alung oi huna kapele mayang katia atu ka chuan ka phone ron riral rala vastiani zonun zanina ilokal nge yangai aron tia phone da ngal kallo thailo ni in kashia rilru apuai ta hle mai kai ngai tu angia tu chuan zai khom na in lam pantalo chuan vasti te in chu ka panding ngala ka vatlen chuan vasti chu ama chawin alo oma kanin mukhat boka min ron ku ngal chota ka beng bula chuan ka ngai lutuk che aron ti sapa soitur kan nga in lim takin hun kan mangduna hun la chu akal chak em mai le ngal zan po atlai ta viau mai hon ka tum chu vasti chuan a phal tlat lo iria kang atitlat maya afiam thuani ringin holui chu katuma chuta zet zong atimai mai lo ti kashia kariak ta a aruma chuan min hruai pheya chuata chuan kamut na tur alowin pha diam mai thlasik khowo ve vo lai poa thomno kamut pui thiam lo wangin kein phel sok soka boxer nen chau chuan kamuta a vasti chuan akhum lam chu apan ve thunga ma se khumalu kham chu la in kapula chuan aron muta zan mai ibula kamucha kalom ti pa chuan kapan veilam chu khamin sai sirin min kwa karlova kami patna aso sang tamai ma se katum hran lo vasti mutkorle ke korchu asen no ani a apan hlebok apian la chu amoi em mai boxi kain sumna kana them thum hian ka sia kanin fopa kan du thota viau mai in sum engang mai ila katlin reilo atop chu kan thleng dun ta kanin kwa hle a vasti chuan trap deu ti hian zonun min musiten aron ti a ke chuan ka mangai che engwang ngotin nge ka musitang che ka ti a karil ruero chu anwam zan lo khazana changkhan kalaka ain thlarungin akim ki em zela kalaka enge moze pru tlat anei kha he thil hi monile khamizan khan vasti chu karin lo takin alo varzin to mi alo ka endan po tlem chuan adang vedeu ma se ka mangai kha alani tlat tin kain tia mangein thla tham thei kani heklo hun po akal chak hle a mitin nga hlel em kumhlui thla zan chu kan thleng ta worship service a katel nge yangaya kanina tang chuan khovel thil taka in buat saya kumthar lo hu ave chu katia tan arem lovani ma se zandar som pani nulama ero chuan ka thian te bula hun man vero katum ma taka ka thleng le a sound te ka fit velai chuan naupang pakhat hian ona tue moina min muadu thu minron shila kawa chuaka mi pakhat hian zonuna ini em aron ti a oni enge ni ta katichia kari chuaya ka haideu chap mai kei ko thana in mang ve tak mi poisai hlau em buaina tok ngai lo kani a angai na ka hlelo hle midang lo pung khom po chu an thin rim khopa ma se ke chuan thil omzia thattakin ka zota channa ka don chu vasti hi ronti buai to su ti ani a tungei ni anutra emni ini kative saka ani chuan abial pa kani atitamai makkati in kasadeu papa vasti chu kavakhol ngal vata thil omzia ka zo chuan zonun kati pal ti chi einamin chang
engkim ka thiam ta kalorin sual hle mai min lo kop reng chu ni in ka zak ngoi ngoya ka thin rim ka tot lu tuk chu ka puak ke mai don hian ken ria nui lui chung chuan thian teu keima thiam lovani ti in chu pa po chu ngai dam ka dila ka thian te ero an lunga dam san lo ma se ti let ka phal lo wang chuan an khoi ta bik lova zai khom na po lut ta lo chuan kan in lam ka pana ka zakin kana ngoi ngoi engwanga min phatsan le mai nge ani nge ni ang atira tang khan min lo fiam kwal mai zok karil runa lutuk om ngai na shelo chuan ka ti du ngai lo ti turin ka thian pa rowachu ka khola thian pa rui thei thil inei ang kengin lo leng te ka ti a reilo te a alo thenga Christmas borua kani awangin rui hlo chu atam khop mai whisky bottle khat chu akapa changin aron phor chuaka rowachuan zova enga tinge zu te inve itum tak mai awamak ve eng har sat na nge ito ta ati chuan khipot mai te kati a har sa ti takin no khat chu katlak ngal popa ka uak vak le ngal no ti na katlak le tlem chuan ka ol sam ve deuh to no thum na katlak le a chong anuam chan ka phone ron rile ral rala boya khongei om zai khom na tingei om lo kanuani rowachuan phone chu lo ban fata chuan lam enge mosiamin ka him ta rama phone chu alo rile rang zetin avanin omte sek vele enge ka peilo vani mai ka zai khom don lo ka tivin hlara zonun pui mola I tho ai lo vasti le kaloni o enga tan ngei ti enge ila du ka ti muka ente zonun naktu sana min ron muro engkim ka shilang che chuan I thutiam bo chiain zu ilo ina kana tak setani aron ti a ka bezui du lova no khat dang chu ka tlak le a abak eng ma ka rezui to lo ka harle chuan zingdar som alo rider to ka chung tela tu ma an lo om lova ka intify sok soka tu chuan po ka e pe lo ka ruma bok chuan ka vamule a vasti ne na kan om dan vel te chu ka ngai tu let le a kana tak setani zanalo ni chuan vasti mutur chuan ka chuak ta a thivot a thoseng senga thla engin arsi te po khat phar hian an enga an moi nga in an lamo irenga kawa thlen chuan alo thungo irenga a hlim lo mel hle kawa pan hnaya min mang tha turinem ni min ko ka ti sapa amit tui chu aparol kianga vasti chuan zonun he mangai tu thinlung buaina hli rakhathi ivon nia changkhan itan mangai tu chu noksak le buaina thlen tu mai ani tur thu ka hril chekha ila ria em arun ti chuaka ke chuan vasti engma ka thethiam lo eng har sat na nge ito tak min shilla ka thethiam emang ka ti a vasti chuan kanun hi buaina in akhata nang ka ton ma che phei kha chuan nun hi a hlut zia ka hrengai lo nang ka tong chea dam ka thla hlela ka ma ti tur om te po thinlung takin ka ti thei thin ma se in mangai ngoi te po koprem lo tura duan lok sa an oma kata turi ni lo ti hrengreng chungin ka duna le mangai na masial tak mai chuan ka hlim na lam apana kain huani ati a atrap le feya angoi deuh wang nu chuan a soi chun som le a kanau pan lai chuan hlim ve thei tak kani a ma se chu ka hlim na te chu thok le khata trana a an chang zova katan ni eng a thim zo ta ni hei hi ka chan chin chu ani kumsang ni april ni khan khovel she omna le buaina tam takkara intlan siang na chu ma chon ve turin kalo pianga nau pang hlim thei tak kani a lungkham nei lek lova hun kap man lain ka thlan ni lo ka chan tura ruat te po ani che kang chu ka pa chuan min borat sana kanula in pasal dang nein min kalbo san vele mai bok nen ma ba khi athim tak zetani ma se van nei thak takin tuna kanule pa tia ka ko te hian an fa tan min lata a
chutia danang thlapa an fatana min lak taka chuan an fanu mingchiat mingthata an mo phurna kaloni ta ani nu le pa ka ron te chu sum le pa ya zong an buai lo vina khosanuam ve to tak an ni a ma se chu chekin chu buina khat eng ang ma se isua atel ve thlat lo in sum khur bo ruak chu arit thei hle a an fatak ni lo na chu min en kol dana she om na le nat na tam tak ka tuar chen kalunga leng chin em a kanu le pa ka ngai chin ani nu mangai na ka dong ve lova ka dam lo mang anin nu tia trang be na tur ka nei heklo ka pa chu zu in mi ani a aruya pi anga kut min thlak thin na te chuan karil ru le taksa ati chomola kapma atal fiak vilikin min ti zam to ngai lo mangai tu nei lo ni in kein shi a beidon na in min tuama achang le kachap hom train heng thil zong ka ngai tu achang chuan kapa thi ma lu tuk te chu karun hle a kanu po kadem viau train kanu enga nge min kalsan ifanu hi min mangai lovem ni ti chu tun thlenga karil ruwa ka zona alani tareng ani hi chu thua soilai chuan amit tui chu alo luang thlangi ngia ya ke chuan ngo irengin kalo ngai tha a manzana ron khoi tu pa chekha ka pasal hual ani kha kadu hau lova ka mangai ngai heklo ma se an hau sa a khokhat mi chal lang fa pani kanu te chuan an du hle a ma se apom tu tur beril ruero an ngai tu lo a om lo love ka pa kha chu ladam ve se chuan ati lai chuan angoi chota amit tui chu atlale zoya khapa khan minta nei em a kanu le paten an de thasi min len chu pui fova ani khani ka thiang himna min lak sak tu po aming chu jeriani kanun she om lutuk chu inti hlum mai te hi kadurum rum thina nun hi anom na ka shelova ka ma ading tur an om heklo adikle diklo thulova angila koya kanule pate thu ka zomanga ina khovel hi affair lovani ma se nang ka tong chea ka du thu sam ka lo suang tu fo thin chu jeria chu anei nung em a thilman to tak te po min pe thin achang chuan min du sak ve thin hle ma se jeria nei ve mi alo nang chuan manga ina min pe ani ikianga chuan ka hlim thina jerian ani chuang liama thiman to tak min lei ai kha chuan kha pim pom kha katan chuan a hlu fe zo ka sin chan che hi ka hlau em a ma se keima awanga buaina ito reng hi ka du lovani zonun min kalsan mairo mangai thei kani ve lovani kanun hi buaina hli rina khata keima awangin buai ve su nang chu nun thatak nei ini a malam panina kalzel ro ti in vasti chuan achan chin chu min shil ta a engtik line nge kamit tui lo tlak ve ka sheman lo vasti ka khongai na chuan ka mangai na ating het zual savin ka shia vasti ilo vatuar na sa em kanule pate chunga kalo vui ve na sa thin ziate ka ngai tu chuaka ma se ke chunule padik tak kara ka seiliana kanu numol te hoi zawlem lo pol riat po paslovin min handam puya nuson pason tuar lova kanu kapa ti tur kanei ringot po chu hlu ka tiani vasti ka mangai chesin tunang hun khir tak ito mek lai hian ka kalsan theilo cheni jeria chu keiman thattakin ka bi anga a fel vek mayang ti in ka tong thlamuana ma se asoi mangin ol sam taka fel mai chi chu ani lo ma se ke chuan vasti chu atop thlen pui kain huam thung kan pani chuan arsi chu kan thlir du na ke chuan vasti khi arsi pani om chiang riel khi mu em ti pa chuan ka ko ka ti chawin min chang khi arsi pani ang khi kan ni a thinlung in zom thlata in nai em angalang si in kan karero khi arsi pani ang khian alha em thung siani ti in kan pani din mun chu ka han me bela chu zan kho har taka chuan ngoi rengin kanin kara mangai na chu kan sun mek ani si a
o ring nun hi awa fer lo tak em hemin hu hian nun phung pa ngai na kanung thei to lo cho ka e thei lo wa zan ka mu thei hek lo vasti thuru tu ma riat lo tura a thuru tlat kha ka riat puya a har sat na zo zai te kha nula nun thatak le rilru no tak tura tan chuan arong lua devani khuanu hian arel sual nge khati ema tur bik tur khan engthil nge ati sual le zona hli rin ka khata ke ma po ke ngai tu theilo thil tam tak ka ngai tua vasti chuan pasal hual nein chuta vatla zep jok chukani koprem tura duan kan nilovani ti chu kapum thia mangai ma se awa har cm ka a the hial donin ka sia ma se vasti pasal tur chu khokhat pachal lang fapa ani a enkol zo em dona lim taka asiam thei don phot chuan ke chu mani masial thei kanilo ti tein kein nem le thin zan khat chu kanu chuan boya ichian nu alo kalania aron ti a vasti ani nangelo engei ron ti don kati a zonun naktu ka pasal kanei don asin ati tamai ani theilo awarang te thut em vasti chuan kan pani in kar hi kanu le paten an she thoya atopa chuan jeria bok chu min nei lui tir don tange nge ani hi zonun khovel hian keini pani in mangai ton hi min phalsak velovani nundanga chuan ita chauni in eng anga har satna le boina tuipui phone kara po in vuan reng turin kan lapiang non ve mana ma se nang ka mangai na ero adai to ngai lovang atia avan she om tak em kalo suang tu fo thin ang ngein naktu ka vasti chuan moi takin lalnu ang mayaro puina mokor a hadonani ma se ka mu chak em chu ka mungam don silo vasti lim reng turin ka du saka che o khang kan hun man te kha reilo hle ma se khang hun lai khan khovela mi lim ber kaniasin kalo mani ka thian thatak ini boka wangin kalo me o min ron sereng lo la ke chuan i thuruk kha kalo vong tha ange mangtha vasti